Tere peale lõunat kõigile ka meie poolt. Tõesti tore, et teid on nii palju veel jätkuvalt siin. Tere! Meie tahaks alustada ühe väikese sellise ergutava harjutusega, et oleme tähele pannud, et kõik nagu nii on kas arvutis või nutiseadmes, et paneme korraks selle meie huvides tööle. Et me palume teil minna sellisele lehele nagu kahoot.it ja kohe Margus näitab, et seal te saate ühte küsitluse tuppa sisse minna. Et vaadake siit see kahoot.it ära, siis me paneme teise lehe ette. Kohe tuleb pinn. Pinn on siin. 52532. Sinna lehele tuleb siis panna ka enda nimi. Nii et kirjutage siis oma isiku kood, pangaarve number ja kõik muu väärtuslik. Enne seda on nõus olla GDPR-iga. Et võib ka olla täiesti pseudonüümit. See on ka ühtlasi hea kontroll, et palju inimesi järgi on jäänud, et 200-st vaatama, mis tuud numbrit tuleb. Muidugi osad ei ole arvutisega telefonis veel ka, et väga vahva. Nii. 61. Kas tuleb 63? No. Kas ootame 70 ära? Kas keegi veel teeb? Veel neli. Või on enam vähem? Ei oota rohkem. Alustame. 66 ilus number. Ja nüüd tuleb üks küsimus, millele vastamiseks on aega teil 60 sekundit. See no, ei ole väga kognitiivselt raske ülesanne. Et küsimus on neli valik vastust. Ja. Et valik vastused on siin ekraanil kohe, et mõelge oma viie lähima kolleegi peale. Võivad ka sõbrad olla. Just. Ja et mitmel neil on teissugune kultuuri identiteet kui see, mis teil endal on? Näiteks, kui mina olen Eesti kultuuriruumist pärit, siis mõtlen, keda ma veel oma viie parima sõbra või kolleegi hulka loen. Ja kas nende hulgas on keegi või on kaks erinevat kultuurilise identiteedikandjat või veel rohkem või äkki ma ei teagi. Vastused juba hakkasid kiiret tulema, nii et väga tore kohe varsti, saame teada. Meil oli 67 inimest lõpuks. Jaa. Võib-olla on mõni veel juurde tulnud. Viimased 7 sekundit. Kas hakkame ennustama? Või ei hakka veel? Vaatame, mis meil ja valmis. 68. No nii. Päris hea seis. Et 15 inimest ütleb, et tal ei ole ühtegi sellist sõpra või tuttavat või kolleegi. 19. 1. 26. 26 on siis kahe või enamaga. See võitis. Ja ei tea 8 inimest. Ma arvan, see seis on üsna hea, sest ja kuna meil on tegu rändekonverentsiga, siis me oletame, et meil on siin tegemist inimestega, kes on sellise lõimumise, mitmekultuurilise, mitmekeelsuse teemadega nagu rohkem sina peal võib-olla, kui me läheksime, ma ei tea, siin Kadriore parki ja küsiksime sama küsimust. Aga noh, selle küsimuse taustal, mida me näeme Eesti koolides, millest tahame täna rääkida, on just see ühtne Eesti kool. Ja meil on tunne, et ühtset Eesti kooli ongi vaja selleks, et kui me teeksime suurema küsimustiku sellel samal küsimusel, et siis see pilt oleks natukene nukram. Ja miks me räägime sellest ühtsest Eesti koolist? Et Piret tegi väga hästi otsa lahti, rääkis juba tööturuteemadest, natuke võrgustikest. Aga et miks seda ühtse Eesti kooli vaja on? Sellepärast, et tänane
kahes eri keeles toimuv haridussüsteem lihtsalt ei tööta enam. Ma kohe räägin natuke lähemalt ka, miks meie arvame, et ta ei tööta. Ta on üsna oma aja ära elanud. Ta ei vasta sellele, mida me teame teadusuuringutest. Ja kõige hullemana ta taas toodab neid muresid, mis meil ühiskonnas on. Et kui me vaatame Eesti ühiskonna sotsiaalmajanduslike näitajad, näiteks kui Pirete välja, et eri rahvusest inimesed töötavad erinevates sektorites, avalikus sektoris ei ole peaaegu üldse vene taustaga inimesi, samas madalamad mingites tööstussektorites on venelased ülekaalus. Kui me vaatame, et kui palju on juhtivatel kohtadel eestlasi versus muu rahvusest inimesi, siis seal on tasakaalus väljas, kui me vaatame madalamaid lihtsamaid töid, siis seal on jällegi tasakaal paigast ära. Kui me vaatame sissetulekuid, siis sissetulekutes on selged erinevused. Kui me vaatame tööpuudust, siis nagu Piret näitas, ka seal on erinevus. Kui meil on sissetulekute erinevused, siis need enamasti kanduvad üle inimeste heaolule. Sellele, et milliseid otsuseid nad oma elus saavad teha, näiteks kus nad elavad. Mis omakorda mõjutub seda, kuhu nad oma lapsed kooli panevad. Nende sissetulekutest sõltub nende tervis, nende sissetulekutest ja sellest ringkonnast, kus nad elavad, sõltub nende sotsiaalne kaasatus. Kus nad käivad, kus nad vedavad oma aega, kas nad käivad valimas, kui palju nad käivad valimas ja nii edasi. Ja tegelikult tihti räägitakse sellest, et, no, et millest see probleem siis on. Ja sageli jõutakse sinna, et noh, keeleoskused on küsimus, et meie vene inimesed ei ole eesti keelt selgeks saanud, et järelikult saavad kehvema töö ja siis sealt läheb kõik edasi. Aga tihti on, tihti või tegelikult, kui majandusteadused on vaatanud selle küsimuse taha, siis kui me võrdleme sarnase keeleoskuse haridusega eestlast ja venelast, siis keeleoskus ei, ütleme, kui vaatame sarnase haridusega eestlast ja venelast, siis keeleoskus ei selgita seda. Et seal taga on veel midagi. Mõnikord räägitakse, on räägitud, et seal on mingisugune diskrimineerimise element, aga väga paljud majandusteadlased ja teised valdkonna uurijad jõuavad sinna taha, et sinna välja, et küsimus on tegelikult inimeste sotsiaalsetes võrgustikes. Meie Eesti lapsed ja meie vene lapsed elavad erinevates maailmades. Ja see jätkub nende tööelus, see jätkub nende sotsiaalelus hiljem nende sõbrad on ainult ühesuguse taustaga, sama vene õpilastega. See olukord kogu järjest paraneb, vaikselt, aga me arvame, et nii kaua kui me hariduses seda muutust ei too ja me ei too seda loomulikku olukorda, et me toimetame igapäevaselt natukene mitmekesisemas keskkonnas, siis neid võrgustike ei teki ja see olukord lihtsalt kordub, vaikselt küll paraneb, aga kordub. Keeleoskusega vene õppekeele koolidega on see mure, et see keeleõpetamise metoodika seal ei ole tänapäevane. See ei ole kommunikatiivne lähenemine, see on grammatika lähenemine, et selle tulemuseks on see, et nagu Piret näitas, et meie vene noored ei saa eesti keelt selgeks. Ja veel hullem, kui nad ei õpi seda keelt keelekandjate kõrval ja nii-öelda eesti keelt emakeelena kõnelevad inimesi kuuldes, siis nad ei saa seda keelt selgeks. Ja kui me räägime eestlastest ja sellest, et ka Eesti õpilased peavad olema valmis mitmekultuurilises keskkonnas toimetama. Meile tuleb üha rohkem siia välismaalesi, meil on juba olemas kogemus ka pagulastega, kes enamasti sattusid Eesti kooli ja hirmutasid seal kõik ära. Siis Eesti lastel ei ole võimalik nagu mitmekultuurilises keskkonnas toimimist õpetada õpiku ja teooria põhjal. Et kui see toimub igapäevases koolielus, siis on palju lihtsam õppida ja see on loomulik protsess. Ja mida teadusuuringud meile ütlevad selle kohta, et kuidas peaks kakskeelsed õpilaste õpetamine käima? Et kaks kõige olulisemat elementi on see, et tähelepanu tuleb pöörata mõlemale keelele ja see sotsiokultuurine keskkond, milles see õpe toimub. Panin siia kokku 5 elementi, mida ma tahaks rõhutada. Et kui me räägime vähemusõpilaste või siis ütleme Eesti puhul vene kodukeelega õpilaste õpetamisest, siis selleks, et nemad omandaksid eesti keeles, eesti keele ja eesti keeles hea hariduse, tähendab seda, et nad peaksid nii eesti keeles kui ka vene keeles saama õppida nii neid keeli, nii neid aineid,
kui ka ennast, nad peaksid saama ennast arendada kognitiivselt, tähendab, nende mõtlemisoskus peaks arenema. Ja see kõik peaks toimuma sotsiokultuuriliselt soodsas ja toetavas keskkonnas, mis tähendab seda, et neil peab olema sellises õppikeskkonnas turvaline, neid ei tohi seal kiusata, neid peab väärtustama, neid peab toetama ja see õppe peab olema isenesest selline, mis on kultuuritundlik, mis tähendab seda, et õpetajad oma õppeprotsessis arvestavad sellega, millise taustaga õpilased tema klassis on. Et õpilastel, kes ei ole Eesti kultuuri taustaga, on võimalik oma pere kultuuritraditsioone tavasid ajalugu tuua klassiruumi ja õppeprotsessi ja õppeprotsessis seda kasutada. Ja selle mõtte, selle kultuuritundliku õppe mõtte ei ole see, et see on lihtsalt tore ja rikastav, vaid selline õppe aitab saavutada nendel muust rahvusest õpilastel paremaid tulemusi akadeemiliselt. Teadusuuringud on seda näidanud. Ja ma arvan, see on üks koht, kui me räägime või püüame rääkida poliitikutega, et siis on üks argument, millele võiks tugineda. Et kui me toome siit teises rahvusest õpilaste kultuuri kooli sisse, et siis see aitab neil paremaid tulemusi saavutada. Ja no, Eesti tahab olla kõikides nendes rankingutes kõrgel kohal, et see on äkki üks võluvits või üks võluargument, ma arvan, mida võiks tulevikus rohkem kasutada. Aga mis see ühtne Eesti kool on ja kuidas siis edasi, et Margus räägib sellest lähemalt? Aga sul on oma see, ma ei edasele. On oma, aitäh. Et meil on olnud hea võimalus Euroopa Regionaalarengu Fondi toel uurida ja veel saame ka edasi uurida erinevaid rändepoliitikatega ja rändesõltuvusega ja koolides nii-öelda sellise ühtse Eesti kooli ehitamisega seotud küsimusi. Ning kes tahab rohkem nendest asjadest lugeda, siis võite minna kohe veebiaadressile ranne.ut.ee. Nii et kui täpid ära võtta, saamegi selle ilusa meie ühe keha osa. Ja me oleme siis aasta otsa uurinud, mida on mujal maailmas uuritud. Me oleme käinud erinevates koolides Eestis, Lätis, Soomes. Me oleme palju rääkinud erinevate inimestega nii oma projektimeeskonnast, kus on Tartu Tallinna Ülikooli ja mitmete teiste institutsioonide liikmed, aga ka meie sidusrühmadega, meie partneritega erinevatest ministeriumitest alates haridusministeriumiga, minnes edasi teiste juurde. Ning me oleme selles arutelus jõudnud arusaamisele, milline võiks olla Eesti kool ühel hetkel. Ja me oleme praegu nimetanud seda esialgseks visiooniks ühtsest Eesti kooliks. Mõeldes just sellele, et see sõna ühtne on selline esialgne sõna seal, et ühel hetkel, võibolla 10, võibolla 20 aasta pärast, võiks selle sõna ühtne sealt ära kaotada. Aga tahaks praegu rõhutada seda, et see on meie nii-öelda fookusküsimus praegu, et meie kool ei ole piisavalt ühtne. Ja ta ei ole ühtne selles mõttes, et meil on eraldi väga palju Eesti koole, Eesti õppekeelega koole, Vene õppekeelega koole ning ei ole palju selliseid näiteid, kus Eesti ja Vene õppekeelega õpilased saaksid omavahel hästi läbi koos õpitud ja üksteisega koos ilusesti hakkama. Mis uus väljakutse kahtlemata on, et kui me räägime kahest kogukonnast suurest, mis meil on Eestis Eesti emakeelega ja Vene emakeelega õpilased, siis üha rohkem on meil ka igasugustest muudest rahvustest muu keele ja muu kultuuritaustaga inimesi uust sisserändajate näol. Ja me ei ole täna piisavalt hästi valmis, et pakkuda kõigile neile head haridust. Laura juba rääkis mõningatest taustateemadest. Me oleme ajakirjandusest palju kuulnud sellest, et näiteks põhikooli lõpuks erinevate PISA-analüüside tulemusel vene õppekeelega kooli õpilased on umbes ühe aasta jagu Eestis maas Eesti õppekeelega koolide õpilastest. Meie oma uuringud loodusteaduste tasemetöödele tuginevalt viitavad, et seda ei ole kolmandast klassis ja seda juba natukene on kuuendast klassis. Nii et see on kool, mis on viinud selleni, et tegelikult inimest ei saavuta oma potentsiaali. Ja nii me olemegi praegu välja pakkunud idee, et oleks vaja ühtset kooli.
Mis asi see on? Pikalt mõtlesime ühte definitsiooni välja ja jõudsime sellise definitsioonini, kus on 6 olulist märksõna. Kõigepealt ütleks, et Eesti kooliks me nimetaks kooli, kus... Ja lastaeda. Kooli all me mõtleme siin kindlasti üldhariduskooli, kutsekooli ja lasteaeda. Ja huvikooli ka veel. Ja huvikooli. Mm-hmm. Kus õpivad koos õpilased sõltumata nende keelelisest ja kultuurilisest taustast. Teiseks, see on kool, kus õppe toimub valdavalt eesti keeles. Kolmandaks, see on kool, kus iga õppija on tähtis ja me lähtume nüüdisaegse õpikäsituse põhimõtetest. Neljandaks, see on kool, kus me toetame Eesti riigi identiteedi kujunemist. Viiendaks, me väärtustame iga õppija kultuurilist identiteeti. See ongi oluline, et me näeme selles definitsioonis, hästi oluline on ka kultuurilise mitmekesisuse, kultuurilise identiteediga arvestamine, mitte ainult keeleküsimus. Ning viiendaks või kuuendaks me näeme, et see selline kool võimaldab ja peab võimaldama kõigi õppijate eneseteostust. Parimal võimalikul moel. Ja nüüd nendest elementidest natukene lähemalt, panen nad siia slaidid ette ka, mida me mõtleme selle all, et koos. See tähendab seda, et ühes kooli majas, ühes lasteaia majas, aga ka ühes klassiruumis või rühmaruumis. See ei ole see, et me teeme eraldi pikemaks ajaks õpperühmasid keele või kultuurilise tausta alusel. Küll tähendab see seda, et me nendes samades klassides peame tagama selle, et õpetajad on suutelised paremini ära kasutama seda mitmekesisust, mis klassiruumis on. See tähendab seda, et me võime anda erinevaid ülesandeid lähtudes kultuurilisest ja keelelisest mitmekesisusest. Me võime püüda suunata õpilasi üksteist aitama, õpetama. Nii keeles kui ka aines. Ja mis on oluline siin veel, on see, et me ei tekitaks sellist ainult klassiruumis koos õppimist, vaid et me leiaksime viisi, kuidas ka vahetunnis toimuks koos õppimine ja kuidas ka muu tegevus, mis koolieluga seostub, on see siis pärast tunde vabal ajal, tekiksid sellised ühised kogukonnad. Mis asi on see peamiselt eesti keeles? Me oleme harjunud sellega, et eesti keele õppe toimub eesti keeles nendele õpilastele, kes ei räägi oma kodukeelena eesti keelt. Aga hästi oluline on siin ka see, et aine õppe toimuks samuti eesti keeles. Siin on kohe loomulikult üks väljakutse, et kas meie aine õpetajad on täna selleks valmis. Ei ole. Peame sellega koos tegelema. Aga ega meie aineõpetajad ei ole alati valmis ka eesti keeles õpetama oma ainet, nii et ka see on meie jaoks kindlasti üks väljakutse. Mis tähendab see, et me püüame lähtuda nüüdisaegse õpikäsituse põhimõtetest? See on see, et me oleme õppija kesksed, püüame nendega koos kavandada õppe eesmärke, õppe meetodeid, valida hindamisviise ning ühes koos hinnata ka seda, kui hästi me midagi saavutanud oleme. See on see, et me suuname õppijaid omavahelisele koostööle, aga ka õpetajatena ise näitame selle osas eeskuju. Täna on liiga palju neid õpetajaid, kes ei ole kunagi teise õpetaja tunnis käinud, kes ei ole kunagi teisele õpetajale tagasisidet andud, erinevate rahvusvaheliste uuringute eelkõige siis talisuuringu põhjal. See tähendab seda, et tähtsal kohal on enesejuhtimisoskuste arendamine. Ehk siis järgult peame andma ohjad õppijate kätte, nii et kui nad lõpetavad
gümnaasiumi hiljemalt siis, nad oleksid valmis ise õppima kiiresti uusi oskusi juurde, mida elus vaja on. See tähendab seda, et me peame tähelepanu pöörama ka subjektiivsele heaolule. Iga õppija peab tundma, et ta on väärtustatud. Iga õppija peab tahtma kooli minna. Täna see kahjuks alati nii ei ole ja mõnikord seostub ka see sellega, et mul on teissugune keeleline taust või kultuuriline taust. See ei tohiks nii olla. Meil eile oli just koolidega üks seminar, kus tuli jutuks ka see, et kas õpetaja arvestab sellega, milline on kultuuriline taust õpilastel. See on nüüd siis kultuurilise identiteedi väärtustamise küsimus, kus meil on tõepoolest nagu vaja kõigepealt teada, kes meil klassiruumis on, millist keelt oskavad erinevad minu õpilased ja milline on nende kultuuriline taust. Aitäh! Ja huvitavalt tuli välja, et koolidirektor ütles, et me ei saa ju selliseid delikaatseid isikuandmeid küsida, et milline on sinu kultuuriline identiteet. Ja see pani nagu minu jaoks nagu sellise küsimuse nagu siia pähe särama, et issand jummal, et kuidas me siis üldse saame neid õpilasi õpetada, kui ma ei tea, kes nad on. Ja see on asi, mida me peaksime nagu kõik mõtlema ja vaatama, et me peame huvi tundma inimeste vastu, kes me ümber on, et nendega koos elada, et nendega koos õppida. Et õpetaja saaks ka õppida nende õpilastega koos. Ja vaid sel juhul me jõuame selleni, et tõesti iga õpilase potentsiaal saab rakendatud nii individuaalsel kui ühiskondlikul tasandil ja ühiskondlikul tasandil nii Eesti kontekstis, oma kohaliku kogukonna sõprade kontekstis kui ka rahvusvaheliselt. Ja sellise kooli väärtus ei ole mitte ainult siis nendele, kes on kohati täna maha jäänud selle tõttu, et Eesti koolid ei ole suutnud piisavalt hästi lõimida venekeelset kogukonda ja uussisserändajaid, vaid see on ka kasutamata väärtus Eesti kultuuriruumist pärit inimestele, kes ei ole täna piisavalt hea kultuuripädevusega ja piisavalt konkurentsivõimelised siis globaalses ühiskonnas. Mis on vaja teha selleks siis on? Õpetaja koolitus on kahtlemata üks võtmesõna. Et liiga palju on neid õpetajaid, kes ei ole täna siis näiteks lõimitud aine- ja keeleõppe metoodika kohta midagi õppinud. Ei ole valmis toetama tavapärasest erinevaid õppijaid ning tunnevad isegi hirmu selle vastu, kui mõni õpilane on teissugune kui tavaline õpilane nende klassis. Mis on tavaline, see on ilmselt tasapisi muutumas. Ja nüüd ongi siis küsimus, et kuidas me jõuame? Kuidas me jõuame ümber koolitada sajad Eesti õpetajad? Mitte õnneks päris tuhandeid, aga esimesel hetkel sajad Eesti õpetajad. Kuidas me saame tagada sellise uute õpetajate pealetuleku, et õpetaja koolituses oleks piisavalt palju tähelepanu nendele uutele oskustele, mis võimaldavad õppijate kultuuripädevust arvestada, kultuuritundlikult õpetada, oma aine kõrval ka keeleõppele tähelepanu pöörata, arvestada erinevate keeletasemetega õpilastega. Ja eile arutasime, pakuti välja ka sellist lahendust, et kuna see võtab koolis kauem aega, siis et võibolla peaks kooli aastat pikendama. Võibolla peaks olema kursus pikem. Sama küsimus on ülikooli koha peal, et viie aastaga ei jõua ülikoolis kõik ära õppida. Ehk siis õpetajate jaoks on sama küsimus, õpetaja peab saama õppivaks professionaaliks. Õpetaja on see, kes 5 päeva nädalas käib tööl ja nendest 1 päeva peaks kulutama õppimisele. Teisiti ei saa tänapäeval enam õpetaja olla. Ja niimoodi peaks mõtlema ka iga õpilane täna, et tulevikus ma 1 päeva, ükskõik millisel elualal, ükskõik millises ametis ma olen, töötan, 5 päeva on minu töö, aga nendest 1 päev on õppimiseks.
sest muidu me jääme maailmast maha. Aitäh! Suur tänu, et see viimane ettekanne oli nüüd oluliselt murelikumas võtmes kui paljud eelnevad. Kindlasti on küsimusi, kommentaare. Ja tegelikult, kuna aega meil enam väga palju ole, siis võtaksime korraga ikkagi mõlemale ettekandjale nüüd küsimused, kommentaarid. Lähme sinna pool tagasi. Palun, seal taga, jah. Nii, kas mikrofoni saab sinna? Päris taha. Veel üles poole. Kaarel Haav, mul on mõlemad küsimused mõlemale ettekandjale, mõlematele ettekannetele. Üks on seotud integratsiooni poliitika või selle puudumisega meil ja teine on seotud siis, mis on selle integratsiooni poliitika eesmärk. Tähendab, kui me räägime meie integratsiooni kavadest, siis alates 2000. Aastast on nende eesmärgiks olnud lõimumine ühiste demokraatlike väärtuste alusel. Ma olen osalenud kõigi järgnevate lõimumiskavade koostamisel ja taotlenud nende ühiste demokraatlike väärtuste mõõtmist kõigepealt eestlastele ja venelaste kooliõpilastele edasi ja teiseks nende teemade käsitlemist koolis, seda, mis moodi koolis selitatakse väärtusi ja kujundatakse demokraatlike kriitilisi hoiakuid. See, kuidas väärtusi käsitleda, selle kohta on Tartu Ülikooli eetikakeskus väga selgelt töötanud materjal välja, tähendab, on tarvis analüüsida inimeste tegelike väärtusi, aga mitte mingid abstraktseid demokraatlike või üldinimlike väärtusi, mida kõik võivad korrata. Nii et tegelikult sellist väärtuste selitamist pole olnud ja kui me räägime demokraatlikust kriitilisest väärtusest, siis see tähendab seda, et kui me märkame, et mõni võimukandja ametnik või poliitik on teinud vigu või võimu kuritarvitanud, siis on tarvis sellele kriitiliselt reageerida. Need paar momenti on seni ajani täielikult puudunud õppekavadest ja ka integratsioonipoliitika on nendest tegelikult loobunud, kuigi tähendab nendest isegi ei räägita enam. Nii et küsimus ongi nüüd selles, et kas ongi tegelikult loobutud siis nende demokraatlike väärtuste kujundamisest ja selle tegemisest siis kooli õppekavades, sotsiaalainet õppekavades ja õpikutes. Ja kui me räägime nüüd sellest, et Piret märkis, et integratsioonil ei ole ühte tegurit, mis kõike aitab, et on palju tegureid. No tegelikult on üks tegur, see on integratsioonipoliitika, mis arvestab kõiki faktoreid. Kui me neid faktoreid ei arvesta, kui meil pole sellist poliitikat, siis tõepoolest mingid eesmärki ei saavutata. Ma ei tea, kas ma räägin teise küsimuse teisele ettekandjale. Võtaksime praegu vastuse selle pärast, et siin võib olla ka teistel küsimusi. Kuidas on lugu sooviga või mitte sooviga käsitleda demokraatlike väärtusi ja nende alusel taotleda Eesti ja Vene õpilaste integreerimist, nagu on olnud eesmärgiks 2000. Aastal? Eestidajana siin partnerite ees olles, kellega ma tavapäraselt saan rohkem kui üks korda päevas kokku. Ma ütleks, et integratsioonipoliitika on olemas. Meil on täna kehtiv lõimumiskava. Selles lõimumiskavas on üle 30 mõõdiku, millele me peame iga aasta tagant tegema aruandlust. Meil on päris põhjalik lõimumismonitooring, mis hindab seda, et kas meie integratsioonipoliitika täna toimib või ei. Lisaks on väga palju teisi uuringuid, et mul on tunne, et see on üks selliseid kõige rohkem läbi uuritud valdkondi ja see võimalus, et me seda poliitikat ei tee ja tulemusi ei saavuta, ei ole selles kontekstis võimalik. Nüüd, kui rääkida sellest uuest lõimumiskavast, millest meil on 6 eesmärki, on siis side Eestiga, on ühtne infoväli, on tõhus eesti keele õppe, on kontaktide loomine erinevate kogukondade vahel ja on koosõppiv kool, et siis ma arvan, et need eesmärgid täna on meil täiesti olemas ja ka kirjeldatud,
Aga loomulikult see protsess on täna töös, et me alles aasta lõpuks tahaksime selle tervikdokumendi kokku saada ja kui küsida, et mis on hariduse roll, et nagu ma oma ettekandes ütlesin, see on hinnamatu, et paari nädala pärast seisavad meil ees lõimumiskava mõttehommikud, kus nädala jooksul me erinevate haridusastmetega ainult istume maha selleks, et arutada, mida me siin teha saame. Aga loomulikult, nagu ma ütlesin ka, et küsimus ei ole ainult selles, et kuidas me integratsioonipoliitikas hariduse teemasid käsitleme, aga kuidas me täna hariduspoliitikas integratsiooniteemasid käsitleme. Ja täna ka Vivian, kes on meie hea partner haridusministeeriumis, et nad teevad seda, nad mõtlevad sellele, et ma loodan, et me oleme edukamad lihtsalt 10 aasta pärast. Aitäh, tähendab, et vastus on ei. Nii, võtaksime veel küsimusi teistelt ka, sest meil hakkab juba aeg, ta saab mis jotta saama. Vähemalt vaatakas, kas on, jah, palun. Hello from the Greek Ministry of Education. I am Lina. I just want to add my experience to what you said previously. I was not familiar with your educational system. As a country that hosts 12,000 refugee children at this moment in the Greek public schools, so with 32 languages and dialects spoken into the Greek public schools, I just want to share with you my humble point of view. And what it is that no matter how many national policies, no matter how many plans you want to implement, you just have to have, and all of us, this is something that we also faced, the willingness and the attitude. If you do not have the attitude, the simple teacher, the simple schoolmaster, everybody that is involved in the process of education. No matter what you do, no matter how many acts you issue, laws and every legislative framework, that is not going to change. And what I have seen from a 3 years experience in the refugee education in Greece, this inflow boom of refugees since 2016, is that the only answer is the contact, to be open. If we do not open to others, we will never understand them. And that does not function from far away. We must have contact. I know that this tests the limits of the system, the educational system, the social system, but believe me, our belief in my department is that refugees are an asset, are a plus to our world. It is a very messy world, the world of today, and we all have to understand that sooner or later we will all have to face this situation. So I think we must be open. No matter how we fear, we also had to face difficult situations in Greece, parents afraid, communities afraid, but after 3 years, with some rare exceptions, these children are enrolled in the Greek public schools, and we see that beside the cognitive results, there are cultural results, there are positive effects of one another's contact and meetings of different civilization and cultures. And we have a saying in our department, in the question, do you have foreigners in your school? No. In our school, we have only children. Thank you so much. Thank you. Nii, kas keegi soovib vastata, kommenteerida? Mina olen hästi nagu nõus sellega, et kõik hakkab peale suhtumisest, hoiakutest. Ja see on meil ka Eesti koolisüsteemis hästi oluline. Ja see, kui me räägime praegu, on tagasi selle sama RITA projekti konteksti, kus me püüamegi minna igale koolile eraldi juhtumi põhiselt nende juurde, püüda aru saada, millised on hoiakud. Ja ma tooks välja siin, et tõepoolest, et mitte ainult õpetajate,
vaid ka õpilaste, lapsevanemate, kohaliku kogukonna peame selle, need nii-öelda tervikuks kokku liitma ja meie aru saama praegu, et kool saab olla see lõimumiskeskus, kes toob need inimesed kokku ja kes tekitab selle ühise ruumi, milles arutada üksteisel olulisi teemasid ja õppida üksteist tundma. No ma lisan siia juurde, et me RITAs praegu jaksame tegeleda 6 kooliga, et mitte kõikide nendega, kes meil Eestis on, aga loodetavasti need 6 näidet annavad nagu viivad teed sinna, et need on aluseks järgmistele võib-olla mõtete saamiseks või inspiratsiooniks. Et loodame, et sealt hakkab asi argnema, nii kui poliitikud mõtlevad omi mõtteid. Suur tänu ja meil on aega veel 9 maksimaalselt kommentaariks, küsimuseks, seisukohaks. Jah, palun. Et paremini oleks aru saada, ütlen, et Ilja on mu nimi, tulen Kohtla-Järvelt ja väidud seda, et minu eesti keel pärinud Kohtla-Järvelt. Et see on täitsa võimalik. Nüüd mu küsimus on selline, et te rääkisite siin väga paljudest asjadest, arengukavadest, aga miks neid arengukavad kuidagi Ida-Virumal jäävad toppama, et oleme ausad, Ida-Viruma on siiski, kas Narva, Kohtla-Järve, on siiski nende arengukavade mõistes mulle tundub, on natuke eemal, sest see ei tööta seal. RITA-projekti kontekstis me oleme kaasanud koole erinevatest Eesti piirkondadest, seal ka Ida-Virumalt. Just selle mõttega, et uurida sügavamalt, mis on need hästi rohujuure tasandi küsimused. Et meil ei ole täna seda vastust, aga meil on mingid oletused, millest ei hakkaks nagu pikemalt praegu siin nagu rääkima. Aga meie projekt kestab veel 1,5 aastat ja hea meelega 1,5 aasta pärast räägiks hästi kõva häälega ja innustaks teisi kaasa mõtlema nendel teemadel. Pirata. Ja aitäh selle küsimuse eest ja ma kuidagi nagu ei taha üldse õigustada, aga Ja ma arvan, et väga palju annab ära teha, aga mul on tunne, et see invasioon, mis täna on Ida-Virumaa on lahti läinud meie valdkonna kontekstis, on suurem kui see kunagi varem on olnud. Ja mille üle ma olen eriti tänulik on see, et kultuurivaldkond on sellega kaasa tulnud, et see on kuidagi olnud Kirss tordil, et kui siiamaani on võib-olla proovitud selliste majandusmeetmetega midagi ära lahendada, et siis täna on just see nagu kultuur toonud sellise nagu hoo sisse andnud, et ma lihtsalt loodan, et täna see ei lõppe, et oma valdkonna mõistes täna on Irene oma meeskonnaga seadnud ennast sisse just nimelt Narvas ja praegu juba harusid loomas Kohtla-Järvel, et selles mõttes meie oleme kindlasti seal ja ei tule ära isegi siis, kui kultuuri pealinna ei tule, et ma arvan, et meie igatahes alla ei anna ja mul on ka nagu hea meel selle üle, et eelmisel aastal toimus selline ametnike välitööde formaat Ida-Virumaal, kus siis me võtsime oma kolleegid kaasa ja näitasime, mis need kohalikud murekohad on, et kõik valdkonnad saaks aru ja kajastaksid oma arengukavades. Ja selle tulemusel ma arvan, et juhtus ka see, et täna on Ida-Virumaa programm, et ei ole tegevuskava, kus on kirjeldatud nii-öelda valdkondade tegevused, mis Ida-Virumaal toimuvad. Aga tegelikult valitsus otsustas veel ühe lisainvesteeringu anda. Meie valdkonnasse sellel aastal tähendab 258 000 eurot, mis investeeritakse selleks, et teha koostusündmusi Ida-Virumaal, mis üle Eesti inimesed tuleks ja võtaks osa. Et mul on tunne, et seal on lahti, aga siin nüüd on vaja seda ka, et see Ida-Virumaa ütleb, et jah, me ka tahame, mitte see, et me Tallinnast vaatame ja tuleme ja käime, vaid et see Ida-Virumaa nüüd sellest nagu kasvama hakkab. Suur tänu. Ja aeg on meil väga kiiresti läinud ja 5 läbi 10 minutit. On meil konverentsi lõpuaeg ja oleme sinna maani jõudnud. Kui kuidagi väga lühidalt kokku võtta, siis oli kindlasti väga huvitav arutelu täna. On selge see, et ränne on nähtus, mis tänava maailmas on ja jääb. Meie tööturud on muutunud järjest rahvusvahelisemaks. Ja meie haridussüsteem, mitte nüüd kõrgharidus, vaid ka kõik madalamad astmed hariduses on muutumas järjest rahvusvahelisemaks. Ja ka õppe ja koolid peavad rohkem avanema sellele mitmekesisele, mis meil täna maailmast vastu vaatab, aga
teiselt poolt nagu need viimased ettekanded meile näitasid, et kindlasti ei saa ka kõigi nende probleemidega segregatsioon ja edasi jätta tegelemata, ehk et see peab olema ikkagi selline väga süstemaatiline ja läbimõeldud tegevus, kus on väga lihtne ka väga jõuliselt tegutsedes kedagi haavata. Aga suur tänu kõigile, kes on selle päeva vapralt vastu pidanud. Suur tänu kõikidele ettekandjatele, korraldajatele. Ma tõstaksin korra veel esile härra Madis Kanarviku, kes on meie vaikne vedur selles konverentside sarjas. Et ma veel teeksin lõpus Madisele ka ühe suure aplausi, kes on tõesti kogu seda üritust meil vedanud. Ja loodan, et te samamoodi õppisite palju ja ees on vast ilus kevadine nädala vahetus ja kohtume kindlasti järgmisel aastal uuesti. Nägemist!